À voir les unes de la presse populaire, majoritairement conservatrice, le pari de David Cameron est plutôt bien accueilli chez lui. Enfin, on va pouvoir s'exprimer, clament les tabloïds. Sur quelle question exactement, le Premier ministre l'a expliqué. Le prochain manifeste du Parti conservateur en 2015 demandera au peuple britannique de confier au gouvernement conservateur un mandat pour qu'il négocie un nouvel accord avec nos partenaires européens. Puis nous offrirons aux Britanniques un référendum avec un choix très simple: rester au sein de l'UE sur cette nouvelle base ou bien en sortir complètement. In or out, dedans ou dehors, c'est ce que demandait la frange eurosceptique du Parti conservateur depuis des années. Les travaillistes ont beau accuser David Cameron de jouer un jeu dangereux pour le pays et surtout son économie, beaucoup de Britanniques ne voient pas les choses de cette façon. Je pense qu'au niveau de l'UE, il fait du bon boulot. Je pense que l'UE n'est vraiment pas efficace. Je pense que dans une démocratie, les gens devraient avoir le droit de répondre par oui ou non. C'est bien, c'est très démocratique, mais il doit nous informer sur les avantages et les inconvénients de notre appartenance à l'Europe. Populaire, le pari du Premier ministre est néanmoins extrêmement risqué. Officiellement, il ne veut pas sortir de l'UE, mais renégocier une série d'exemptions pour son pays sur le droit social, l'environnement, entre autres. Les Européens ont accueilli sa proposition avec circonspection. On peut chercher des compromis avec les États membres, mais l'Europe à la carte, ce n'est pas une option. L'Europe, admettons que ce soit un club de football. Bon, on adhère à ce club de football, mais une fois qu'on est dedans, on ne peut pas dire on joue au rugby. La pression promet d'être aussi très forte pour les partenaires de la Grande-Bretagne si David Cameron était réélu en 2015. Même s'ils sont habitués aux soubresauts de ce pays, Londres, qui a adhéré à l'Europe il y a 40 ans, a toujours marqué sa différence.